Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv thaij me ntsis peb lub zos rau peb sawv daws tau saib yom. Tag kis sawv ntxov tshav ntuj nyuam qhuav tuaj ntiab ziab tshav zog xwb na yom. Ces thaij peb lub zos me ntsis rau nej saib. Peb lub zos ces nyob li no xwb os. Tag kis no ces tseem muaj ntsis no no tsawv na, tab sis mas tshav ntuj kuj tuaj lawm. Peb lub zos ces nyob tau tib qhov nqaim nqaim li no xwb. Peb lub zos qhov nej pom no ces nram no nws yog ib lub tiaj liaj kawg ntau ntau heev thiab na. Mus rau puag nram kawg nrad ces yog muaj ib lub pas dej thiab na, pas dej loj kawg. Peb teb chaws ces muaj roob hav ub yub, ntxhab li ntxhab ua li ua kwj deg no xwb. Tim no ces nws muaj ib tug kwj deg los puag pem no los na. Los puag pem no los ces los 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 no mus rau, mus xauj nram kawg nrad na. Qhov tom no ces yog kev tsheb, kev tsheb tuaj na, tuaj tom no tuaj. Nyob zoo rau nej sawv daws na, vam thiab cia siab tias nej caum qab saib ib qho ib me ntsis yav tom ntej thiab. Nyob zoo rau nej sawv daws.